Aphrangsi neli kadokave atum aphan sitame Hemphu Jisu amen pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini ilitum Old Testament atheke Bible aban aron along pen ilitum chethan dam sinang. Kadokave sitame Bible porhe lapen itum chini, bonsitame labangso Bible along pakuan do lapen ke labangso Bible kethak lapusonsi do. Aron lapen ke phurkimo, hirjir, montri lapuson kethak do, lasi ilitum koposo a-Bible abangsi koso adim along kedolo, phurkimo along kolo abangsi kedolo, lapen ke hirjir kolo bangso angdeng abanglo, laso abang chingkiji aphansi neli chesik ponlo. Lasi aphrangsi ke ilitum langdam lonang Bible ke aban aron ke kadokave pak 39 do, kecheng pen Malaki an. Lasi aron akitap ke kolo lo, ilitum chini nangji de. Aron akitap lake pak pho do. Kecheng, Kebar, Levi, Kalakha lapen Kethan. La pak pho ke aron akitap lo. Lapen ke ako hini abang ke lahelo, phurkimo. Phurkimo tangte phurkimo kitap ke kolo lo. Phurkimo kitap ke lahelo, pak 12 do, lake Joshua, Kangsai Atum, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Arecho, 2 Arecho, 1 Aphurkimo, 2 Aphurkimo, Ezra, Nehemia lapen Esther. Lake phurkimo angdeng lo. Lapen kethom abang abang ke hirjir. Hirjir tangte kolo kolo abangsi hirjir akitap lo. Hirjir ke Job do, Lun, Sarlamthe, Thanpare, Solomon Alun. La pak pho ke hirjir alongsi dolo. Lapen ke kejutsi phli abang ke lahelo, montri. Lasi montri ta montri kethe, ba montri so lapuson, major lapen minor prophet lapuson kipu do. Lasi la major mate akethe montri lapusonsi Kalakha ke pak pho do, Isaiah lo, Jeremiah, Ningduk Alun, Ezekiel, Daniel, la-an ke montri kethe, la pak pho abang ke montri kethe alongsi lakha ponlo. Lapen la aber-thu pak 12 do, la abang ke minor prophet mate aso montri along pusi lakha pondetlo. Lasi lake kopi pilo pulo tangte Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah lapen Malaki, la 12. Lasi la abang ke minor prophet pusi lakha pondetlo. Lasi ilitum lang lonang, kolo abangsi aron akitap, kolo abangsi phurkimo lapen hirjir lapen montri, montri ta hini kethak do, la abang ilitum chinilo pulo tangte anut kaprek aphan ilitum kachethan sitame joikepo lapen emethang aphan sitame mesenpo. Lasi lake kechengsi abarim mate Old Testament along apart lo, non ako New Testament along sitame la abang ke part hini abang lo. Lasi neli labangso ingkung hini abang sitame nanglitum pen chethan ponji, la ingkung isi mate Old Testament angkung first part abang ke neli lapu-ansi nanglitum pen chethan chotlo. Kacharliji kangtung dothulang pulote neli second part abang sitame nanglitum pen chethan ponji ning ha. Lasi nanglitum neliphan labang lapuson le neliphan aning parongdun bomlo pulote neli nanglitum pen ako chethan ponji aphan ning ha. Lasi kadokave atum aphan sitame chorolo.